Dice la hostia aquí, ¿eh? No, hostia. Teist nägu kui teid kuulub kuulib äkki teid. Ahah. Võrra pingi hea mõtla. Kiire. Millal sa seda said? Au, mõmmit lihtsalt jah. Millal sa seda said? Kui haist ära tegin. See sama kõrvik siia mani jookib siin jah. Teed siis. Vaat nüüd pargi viljusti. Tšot. Vaat meeg, aga käeme. Ära tee, ära tulist. Nüüd üle. Tule, mul kolksid ära hull paks oli. Vaata seal, vaata, läheb kõnega, ta peita, vaata seda. Pani. Kõnega taga peitsin.
Oi, näkku. Oh, mul on kuulid otsas. Selge. Ma ei tea, mis see raha läheb. Mõngi võtta siin. Mis on asja ma teen? Ma ei tea, panen läbi kõige. Kuska tammutud? Alku. Võtta piirid. Tule kus. Jälgi kena auto. Ema vastus. Asja pa, mis talle? Vana ema soovitus. Põmm, nägi. Auto ilmale korra. Ei ole nii. Tema see vastu. Pane vastu. Vents see kiib üle lihtsalt. Kõrdi see kiib üle kõrdi. Kõrdi esi raua veel kiin. See tüüpe, kraatsil see tüüpe. Tees pagaati ka veel. Teid pare käär. Käär. Käär ja esi. Ai, kiin ammuste sellest. What's the challenge siis jäsa koht? Oom sa asja. Okei. Ma ei tea, ma ei pead tõele, et tee, palju ma raha saan. Palju? 5400. Oom sa asja. Mõigi lampi, ma ei tea, ma ei lugenud isegi, mis challenge oli, aga noh, tõen ma mingi hea mingi nearby mingi vendid. Nearby, oi, sa sõven on siin. Tule ei mingi. Ei hoidu see ikka taad. Aga see ei ole tal nii tiire kui see. Vaata, jõu. Ah, ventul värgi. Oi. Ventul värgi. Sõida! Pane sinna mode shopi, pane see veebi. Anna tema auto korda. Palju need ringe teen, pea ältsin, ma ei mõtlesin. Okei, kõrv, kässi, see räägi. Näe, seal. See üleval on sama auto, mis mulle vaata. Samasugust. Koleda. Enda pika. Mina nagu... Oi, tuleb. Tule rõttu peale. Oh, mis asja siin jõudnud? Oi, sain juba. Siuke sandwich. Ja vend tuleb järgi välja. Lihtsalt pöör igal pool. Võtta tõmma ruud pingust. Siit välja, ma ei tea. Pane nii kitsa. Pane uus veibait kuskile. Okei, pane sinna. Kuskile kitsasse kohta. Otsi jääd. Kosta pulp shotgun, see on äge äärjus. Võtta, mis asi see on? Marksman, püstsalat, jah? Sweeper, mis asi? Sweeper, piin, pullipump. Siis mul terve mingi kuu aasta valk läinud. Kanister, pensu, stigi bombu. Seise tükki aastal 10. Ei, ma ei taha. Poodist välja. Bombad pistab, mida aastal veel kuuda juurde. Nii. Ah, ma ostan. Siis ostad. Kõrre tegelikult toidu poodi läinud. Ma ostan endale kordi kuulda aparele. Asi see on. Ma saan katuse luugist välja. Night Ride. Pole katuse luugist. Oi, see uppub ära siin. See ei uppu, kes on mingi jõe vesi. Ja see on mingi allika vesi. Allika vesi on kõige sitte täis. See on sogane. Pildi ees käin jooma. Käisin jooma. Ema kõige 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 Jaa! Ei, see hüppab välja ka. Lebot hüppab, sõida üle. Hävitaja hüppab välja, mis sa sellega siis teed? Hävitaja? Jaa, sama. Hästi, see sulle. Palju sa võtad seda hooga, enne sa pents otsa, kui sa poog üldnud. Enne pimeab.
jõe peale ka, pide jõe. Ja sinna saab hooaike sisse. Vaata nüüd, nüüd paan siit tüüpe, et kõik pika nii kaagel. Võtu hoo maha jääb siit. Ma väändan nüüd seda rooli tõmba, mingi rooli pihku. Süpab piku lage. Mis mõtte, kui see postid seal üles? Vaata, lammutame seina ära. Ma võin ka küsida. Jah, kohe läheb läbi. Kasti jõudad, et teise pealt vastu. Proovi uuesti. Vaata seda. Oot, pea riigi, mära teed. Ma ei tust päriselt kaotada suu. See alus on nii viisugune. Läheb. Kõte võõõõõõ. Oi, mulle tuli jaamata. Kõte see. Töötab. Noh. Päris hea nii, päris hea oled. Siga võib. Kelle ei tellik, püsi siin üle. Seal olid tamburiinid ka. Vaadu, kui see vend sinna üles sai. Nagu Batmani kogu. Nüüd ma tean, kus see Knight Rideri uued osad ilmiti. Inimesed! Tere tõi! Kõik läheb! Isa, kus ma jaksad! Oi! Me nokkisid! Nii juhtub, kui tulistame. Kukusin pea! Vaata, ma olen siin üle! Oota, kui nägin auto! Parkuur! Nägid või? Ma nägin, nii seda kukusid lihtsalt, kui ma viin lampasid lihtsalt niimoodi. Jah. Ma tulen peale. Aga mis asja, sa oled asunud juba või? Ma võtsin, vaata, kui ma kukun. Ma ei tea. Ma tutvustan oma kodusele, tule. Lähme ujuma nagu see Boris ta. Is Boris. Ma siia redele pihtu, see on liiga väike. Ära muretse, ma varsti upgradein paremal peale. Let's go have some swim. Swim. Oota, ma alles tulen. Oota, ma olen siuke tuuma jaam ju. Ma tean, jumala äge. Tegelt. Palju ma siit üles peab minema. Ükskord ära. Ma olin juba 4 korda edasi. Sisse tunki jah. Muppa koer ära ka näk. Vindud vilgub umba kätte, 3 meetrit laine. Tuletumad ära. Oot, mis asja ma on? Oot, kuidas mingi relvi see? Vaata. Tu siia. Mul on AWP. Oot, ma teen 360. Vaata, siin alla saab ippet. Oot, 360. Mis on peagu näk? 360. Vaata. Vaata siia. 360. Vaata siia, näe vaata. Näed siia alla või? Noh, siin all on see, siin all on patuut, hüppa siia. Jah, ma lähen päris jälgud. Vaata. Mingi jälgi kinni siia. Lase on parab otsust ära. Tulen. Kuhtis kallale poole. Sa hüppasid ja siis sa pidid nagu siia palju valele poole nagu Mirjo kui pääsuk. Mul langevõrri seljas on ju, mind tõmbas kõiest ja nöör läks kaitki ja see ei langevõrri avanenud. Kuidas stikibombi õhku sai lastu, ma ei mõneta aaga. Keedäega. Oi. Jääb fail. Sul on siin posti võkku. Jah. Mingi elektri traat kukkus. Linna läks voola ära praegu. Jõgeval kodus voola. Ta ei hüppa nüüd on. Ma võin kutsima hüppe. Vale pool.
ei ole, seal on sinu auto, me teeme mingi pehmendus. Vaad, ma võtan kaugelt hoogu. Ja, võtsi. Nagu pist, peagu. Pea läks vastus äärit ju. Pombad panna. Jõbun. Tuled peale või tuleme, mis teed? Ma teksad veri siit. Pööra kardaan õigeks nüüd, noh. Issa, ma tulen välja. Olem tart. Ma tulen välja, vaata, et auto siirub, vaata. Oh, kui on ikkagi. Oh, ups, tuli eest ära. Vaata, ma võtan kõrbesse kaasa, teen palav hakkab ja lahme lahti. Us. Teise. Nüüd tegeleks uks kinni. Mina tulen välja, minne. Ma ei nellu ju. Oh, appi. Moi kar... Kaput. See kala oli... Isa soovitusel, Ameriga väe. Oh! Isa soovitusel. Ma parandus ära. Issa on juba ongi läinud. Jah! Ja läheb. Oh. Selle auto raubutad on 5 tonni. Ära karju, ootame, sõida. Palju hobu jõud ja 13. Aja, vaise ära. Kahe taktiline mootor. 100 kuubikud. Kui 100 kuubikud saab vaise ära, saab parem kui kõrvi. Vaata, mul on mingi särk tavapili selja saatu. Assalist, mingi nui tuli ette saatu. Ma sõidan kõik, siis kõik siirga, sõidan sirgeks saata, auto on kõik suht sirge. Rooli võim on mingi otsas ju. Rooli võim see saada ju. Oi, kui sa nüüd läheb koju, aga sul kodu on siin. Oh shit, ma olen kodu. Kus arv, ma pole varem sõitnud, vaata. Vaad seda kratsiks lendu. Kus ma olen? Tuleb jumest, et pers, pand täis tuled ära. Ma olen varem sõitnud. Tule, aga kodu teeb mingi peas kõik. Nii, siit võib Vadim, siit võib Tiima, siit ongi kodu. Ma olen tagus üles, ma ei koiti. Mu emadiga auto juhi lood mulle, ma saan ise hakkama. Tule, see auto käib ka nagu traktori, vaata, vaata. Salakaup. Oh, need mendid või! Ei, see on kõik kaks parmu ju. Ei, nüüd ta... Oi, ongi otsas. Ei, auto! Ah, sa ei näinudki või? Ei. Ma olen juba kopteri peal. Okei, abort mission. See värd, et seda tule kustut ikka lahti või seda lange varju. Ah, oi, panen järg käe. Võib-olla välja, me vaatan, et siis me praanik teda siin. Ei, ma mingi olin teraus. Sest kui olin mingi... Teed edasi kopter, ma... Oi, kurat, ma välja ei puu. Võib-olla, kus teed asi välja. Vaad see, kohe teeme hüpeka. Ops, oi. Markus? Kuidas see võimalik oli, jah? Selle elektrimast lühist oli. Terve küla elektri praegu läks tänu sinine. Tõmbus korgi teile. Lähen lõi kaismid välja. Mis, kui sa oled? Naa, teise peal maailma. Okei.